Iman ase de. Bishi nohoi. Bishi nohoi, hoile bi komti bi nohoi de. Maja, masti. Hard work pays off. Hello guys, wapas aise de bosti de. Aro aji bi, aji to charjun, sati mohan charjun. Din ba jase, din de crab dhuribo, rati de frog dhuribo de. Charjun jase. Line, line. Sob bhal ase koina hope kuri ase. Ami khan de etia toh bosti jai ase aro bosti la vlogging toh shuru hobole ase de, bosti life toh. Toh aji ami khan nodi ja toh bishi dur te ase. Kam se kam 2 hours toh birabo naki. Lamba de ja ase de. Toh. Hey. Ama bi tai cornfield de kam kuri ase. Toh, thing para bira tu 2 hours tu nisna tu birabo. Etu karne ami khan pat ja ase. Ena hoina tate para bhat sat banai na, khai kena, crab khan dhuribo. Ena rati hoina frog bi dhuribole ase de. Toh aji la video tu two parts hobole ase de. Crab dhura la alag aro frog dhura la alag na. Hoile bi aji bi interest hobole ase. To apni khan bi skip nakurina sabi de. Aji bi sabi. Malik ahi ase. Hello, sob bhal na? Malik ahi ase de. Malik bi ahise de aji toh. Aro toh ase, age de koa nishina singer toh. Former band One Direction la lead singer. Adha rasta tu punchise. Etu karne. Etu karne koa. Sorry. Sai thakibi. Interest hobole ase na. Etia toh ami khan thik nodi punchi na olop kuribo de. Gorom ase, video bi shoot kuribo napare. Sun toh nai hoile bi na. Tai la heat toh. Piche te log kuribo de, nodi te punchi na. So, malik ahi ase pura etu fruit dikhi ase na. Etu chini bole ghas te uthi ase tai. Jungle la fruit ase. Ekta moja ase etu fruit tu. Kumai. Sabi. Khaina dikhabo de. Imli. Exact imli ase. Imli kha nishina ase. Finally, nodi punchise de. Etia toh, etu toh nodi chutu wala ase. Etia toh crab dhuri dhuri na jabo. Nodi dangor wala te gushibo de, ena hoina. Toh sai thakibi de, etia toh crab dhura shuru hobole ase. Aji toh luck biya ase naki? Crab bi eman dur aise, ekta bi napaibo. Adha ghanta toh beraise hoile bi, luck olop bhal nai naki aji toh. Nodi punchibole ase de, beng dhuribole na. Etu toh bottom te bohi ase. Jatra, jatra paise de, Nonaka. Ahi ase de, etu tu. Rati bi naha age de ekta dhurise de. Sabi toh etu de. Tai lobo. Tate ekta ase aro. Kia laga anjo. Sabi to. Rati bi hona aro duita duita paise de. Tinta paise de, thik jatra, jatra. Duita nohoi na tinta, oh, sabi. Aro ekta paise de, etu logote dhuribo de. Chutu nohoi, dangor ase, bhal ase. Lens ke na khule. Aro ekta paise de dangor wala. Tu jai na dhuribo ahibo. Aro ekta paise de. Moi jai na dhuri na anibo de. Ye kini noise ase. Sala. To polaise tu. Hoile to aro dhurise de. Adha ghanta bi hwa nai, etia eman paise de. 20 piece opor thakibo de. Aro dikhai thakibo rasta de. Sabi to eman dangor paise. Oh, moja. Oh, eman dangor. Aro paise de duita dangor dangor wala. Tate etu tar dhura tu side para loi jaise. Ete moi hat te dhuri na bera ase. Asba chu yobo jinyala ai cha kha kha wa ba kyo tum phu ala hala wa nya kulla chu wai. Ma chu mo yobo sha ni mo. Acha mo gu ri mo gu. Hello guys. Finally. Hello guys. Finally ghor punchise de. Ah, bapre, ite 11:30 tu hoise niki? Ite punchi ase. Nodi te tu 9:30 phale tu thik nodi khotom hoise, hoile bi rasta na eman dur thakise. Aro aji tu kiman dur ase apni khan bi dikhabo de, sabi de. Eman ase de aji karne tu. Milai na total de ini 40 aro 50 majo de thakibo niki. Chutu chutu khan bi halina na. Eman moja. Sabi de etu tu. Bop re bop. Boss, etu tu boss ase. Bang bang ase de, bang bang. To guys, aji la video tu etia para end kuribo de. Apni khan bi video tu khushi paise hola. Bishi dukh paise. Aro hodai koa nishina, next time log nakura tak na, sob bhal para thakibi de. Bye bye. Good night.